Omo hai kheno andolon cholinai. Association phaimanjak phainai chini joto bedekni adongrok. Sadar West District. Bini thani yaphaio. Jotono phaibaikha. Boni bagwi chwng jara phainairok. Pal yak romlai jokhon thansa awaz tisakhai, a thansa no kasunani khomota Bharat sorkarni kamantwi PSR to pura thak Indian Army ni phan chwngno doi rimaya hinwi jodi chwng andolon khaikhai, a Greater Tipraland borok chwngno rimarnai. Ar andolon sara nogo achugwi, tokni bisingo habwi, AC bisingo achugwi, andolon sara chukti bai, o phataro simi thang thangwi buino nalis riwi, bokita riwi YouTube o aswk bwsa khe phunugwi, takhuk ang ano nukya kho itihaso, kuno dabi adai wngnani, kolom twi ma khiklainai. Main karon hwnkhe chini Greater Tipraland ni twi, Greater Tipraland ni choba chwng je sara Tripura khai tongo, tei bwskangni salo je Delhi abhiyan khai tongo, omono twino chwng tini o jaga sitting demonstration achugwi tongo. O program o phai manjak phainai, o panda o phai manjak phainai joto lukurokno ang hamjakmung yapharo tei hambai yapharo. Borok no tini chwng 2 din ni je sitting demonstration tini simi chwng chengwi rwlainai. Tai o achuk laimani omo chini thansani phan, tai bwskangni salo bo chwng nigini chini thansani phan phunugwi chini Greater Tipraland ni manthaio chwng jotono thansa khe ek loge chini manthaino manwinai. Chwng dabi chini Greater Tipraland omono chini paithak demand, omono last fight chini. Chwng jotono thansa khe bwskangni salo chwng joto youth, BWF, Bwrwi Motha tei okorokno twi chwng bwskangni salo choba khainai. Chini bubagra je kubui kwthar khe chini bagwi je choba khai tongnai, chini bagwi chini Tiprasa dopha aswk 70 bosor romwi je chini manthai sokthai maya wng tongmani, o manthai sokthai rwna manna bagwino o Greater Tipraland demand. Omono bisi jora nai, bisi kok salai ani uklugo, teibo kok sanai tongo. Omono kisasa kok sai, ani kok orono pairwni, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung, TWF, YTF, Tipra Motha ayuk lokthung, khulumbai khe joto. Tai belai hambai ya Tipra Mothani joto central ni, district ni adongrok, tai YTF ni joto central tai district ni adong, tai Tei phai manjak phainai chini juda juda amchaini party ni warriors rok ang chobani chibai yapharwi ani kok thai finish khlai. Ang demand khlai Tipra Mothani sikla bodol tei bwrwi bodol ni luajimung bai chini sitting demonstration. Koinai, chwng boknani bagwi ang koinai, chini first boknai chwng one by one khe thangnai, oboni bagwi chini Tipra Mothani president. Emon kuno lama bar tonglak, je lama twi phatarsa rok thangmani, proitek lamano, proitek lamdwino ek mas jodi chwng oborot khai tong mankhai, lepsa lepsa ruti chawi, Russian rok Ditiyo Biswa Juddho, juddho khaimai khe jodi chwng juddho lai mankhai, Greater Tipraland chini yakungo thaiphok direct mai phainai. Bini bagwi takhukrok. Tok kaisa mayani, tok takhuksa mayani, bwsa chakri mayani, a siri siri chini chwng chwng. khaimani, mono Supreme Court ya Maha Court borok sato, chwng bondo khlaiya. Tarpore hajar hajar Tamil rok Marina Beach o jokhon thangwi andolon khaikha, Kendriyo Sorkar 10-15 din ni mathai Tamil Nadu ni Mukhyamantri no ringwi Delhi ma tlangkha, brother come, norok ni o Jallikattu norok chengsidi, mo andolon no norok bondo khaisidi. Mo theke proman wngo, 1,10,000 borok, sorry, thangwi nini bwrwi o thangwi movement khainani kuno dorkar kwrwi. Asol movement wng hao se. Chini Tipra Party ni President borom gwnang Sir BK Rangkhol, logi tongo chini TTAADC ni Chairman borom gwnang Sir Jagadish Debbarma, phari jotono. Joto journalist, norokno bo hambai ma rwo. Mo hatio painai, chwngno phalnai, lama rogo him tongnai norokno jotono chwng chini bubagrani bisingtwi Tipraland no dakti dakti Greater Tipraland dakti. Amani Tipraland, kintu Maharaj ni imang aboya. Maharaj ni sanmung khe ADC ni phataro bo jekhane jekhane Tiprasa rok tongo, ek phuta jaga bad theke bo phaiya. Himalaya saka bwsani kar mokti mano. Tini chini mo gono obosthano jara phai manjak phainai chini takhuk tei bukhuk chongrok. Gono obosthan chwng tangwi ma khai. Onek borok chongnai chwng tini gono obosthan oro khlai borok tam mannai. Chini mo YouTube rogo, Facebook rogo live thang tongo. Chwngno kebengnai rok borok kintu chwngno nai tongo hai. Norok ta chongdi. Chwng oro boktita ri tongo. Chwngno kebengnai rok kisa borok phatarsa rok borok chwngno naiya hinwi. CPM party office o melar madu TV kotorma khe tak naiwi tongo. BJP office o nai tongo. Tripura State Police ni Intelligence Branch office o oro khobor tonaharono borok Facebook live rwi borok nai tongo. Nini SP theke IG level ni somosto officer chwngno kintu scan khlai tongo. Bini bagwi ang sana muchungo, chini sitting demonstration is a very important movement. Mo movement Khumulwngo achugwi tongphano, Narendra Modi ni khurio achuk tongma se khini chongni norok aite, omo sadharon sitting demonstration. Chwngno kebengnai rok borok khwnai, Khumulwngo khi phai chirikhok phano, Greater Tipraland phaiglak hai. Ang a takhukno sana muchungo, buma buphang sak saka chawi, Maharaja khai desh no chapna naio, jati chapna naio, buma buphang sak saka chai, Chinese mobile kom damni baiwi chwngno swi musuk khwnai rok, Greater Tipraland phaiphuru boro tongnai no uansuk de hai se. A borokno se uansukna nangnai. 100 jon borok tei ang bo andolon khai mano, khebo khlai khai se. Abo bai wngwi sama hai, mayung khikrokgo swi swi phano mayung ni phung wngya hai se. Ang bo swi swi wngwi naikha, abo wngya hai khe, okay. Ang gan borno sa ma sao hai se. Are ang tini bul khaikha mane ang khwna kaham kam khaini abo kok kwrwi. Ani nogo ani bahanok wansa bai kaijak, ang buino dagi maya wansa bai kaijak de. Bap bai phano kaijak de. Ang proman ma rwnai jati hai khe se mwthang bai. Bini bagwi takhuk tei bukhuk chongna ang sana muchungo. Khumulwng andolon bangma hai sara chini Tripura rajyo o chwng movement ma khlainai. Delhi o thangmani ang movement. Number 3, ADC village, chongmari ma khainai. Chini agenda ma kaitham. Chwng tabukno slogan rwlainai. Kwrwng jagani phainai chini block ni booth level ni leaders rok, my dear borok. oro chini Tiprasa kok thumnai chini oro